Me kõik teame, et elus on väga raske muudatusi teha. Seega, doktor, milliseid soovitusi te võiksite vaatajale anda lisaks unehügieeni kõrvale apteegiriiulit, et unehäirele kiiremini leevendust leida? Veel enne, kui me apteegiriiulile suundume, ma räägiksin nutiseadmetest. 1-2 tundi enne magama minekut võiks nutiseade olla lausa kõrvale pandud. Jah, telekat võib vaadata, kuid tehnika kõik magamistoast siiski välja viia. Liigne, mis meid nagu ärksa hoiab ja une kvaliteedi, une saabumist edasi lükkab. Siis on toitumine, kehakaal kindlasti normis hoida ja kehakaaluga tegeleda ja võtta sellised pikaajalised plaanid. Ja kui on ise käega löödud, siis Eestis on küllalt spetsialiste, dietolooge, kehakaalu nõustajad, kellelt abi küsida, mitte korraks, vaid et rütmi peale saaks, mis teie jaoks õige on. Ja mida ma veel soovitaksin, et D-vitamiini võiks kindlasti tarvitada, sest kui D-vitamiini on vähe, päikest on meil vähe, siis olen täheldanud näiteks, et need töötajad, kes on Eestis töötavad, aga nad on kuskilt lõunamaadest pärit, siis nendel tekib D-vitamiini vähesusest sageli väsimus, selline unisus, roidumus ja motivatsioonipuudus. Nii et D-vitamiin kindlasti, aga melatoniin, see on nüüd selline unehormoon, mida võib kindlasti kasutada uinumise parandamiseks ja une alguse soodustamiseks. Kuidas see melatoniin ja millises annuses ta kellegile toimib ja kuidas melatoniini, milline annus kellegi jaoks sobib on, et eks seda näitab siis isiklik kogemus. Samas ei soovitata melatoniini kindlasti noortele, lastele, raseduse korral ja kasvajaliste haiguste korral samuti. Et võtta seda, et näiteks meil nutiseadmete kasutamine järjest võtab hoogu, siis melatoniiniga on mitmed uuringud kas veel tegemata või käigus, nii et sellist ühtset soovitust nagu antakse Ameerikas, kus melatoniini krõbistab ja kogu elanikkond, siis Euroopas ma kaldun arvama, et seda siiski ei tehta. Aga samas Põhjamaad, nagu on seda Norra, Island, seal pikatoimelist ja üldse melatoniini, kui on polaarpäev ja polaaröö, siis just polaarpäeva ja öö, ütleme, et neil on raske seda une ärkveloleku rütmi reguleerida, siis melatoniinist kindlasti seal abi on. Siis balderian, meliss, kõiksugused lisaained, neid kasutatakse pigem sellise ärevuse kupeerimiseks või ärevustunde mahavõtmiseks. Ja kindlasti veel soovitatakse, kui on näiteks sportlane jookseb palju, on lihastööd. Ma ei oska öelda, kui palju teadusuuringuid selle taga on, aga tähendab magneesiumi tarvitamine täpselt samamoodi, et kui palju ta täpselt seda und mõjutab, paljude kompleks käsimüügiravimite hulgas teda on, aga kuidas ta täpselt mõjutab, et ma ei oska siin täpsemalt öelda. Nii et apteekriga maksab alati nõu pidada, kui on probleem uinumisega ja une reguleerimisega maksaks alati ka ise tegeleda. Minna varem magama, mitte käia kuumas vannis õhtuti, mitte tarvitada alkoholi, kehakaal, liikumine. Ja ütleme, et näiteks kui inimene teeb lõunauinakut, siis see lõunauinak ei oleks ikkagi peale kella 5
ja ei oleks pikkusega enam kui 30 minutit, sest vastasel korral ta hakkab ööund häirima ja mõjutab ööune pikkust ja ööuni on just see vajalik osa ajast ja unest, mis võiks olla tõesti terviklik. Tänan teid, doktor, nende huvitavate mõtete ja kasulike nõuannete eest. Aitäh! Palun!